Nakkeda, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Assempajang ko tu mennang, teppekkuwa kitaku massempajang. Na engka aya'na Puang rampe makkeda, "Shallu alaihi wa sallimu taslima." Assalawat enrengnge appassalawat laloko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bettuanna iyaro kata parenta shallu, wedding makkeda assempajang. Shallu, wedding makkeda assalawat. Iye buktinya bahwa tanrena kedudukanna salawat ri sesena ikkeng maneng umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Na iya riasengnge pakkasiwiang, pada-padanna pakkasiwiang sempajangnge, pakkasiwiang puasae, pakkasiwiang hajjie, sekke'e, kuwetopa pakkasiwiang-pakkasiwiang sunna'e. De' narulle pasilenne, de' nirulle paddupa, de' nirulle pigau, sangadinna engkai pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, taitani gare, taita. Iyaro riasengnge puasa Ramalang tacciceng ri sitaung, ciceng. Sempajang tauwe angke'na puasa Ramalangnge, napamma-manenni. Na iyakiya mega mopa kuromai silessureng-selletta dengan bangga, nasekki jago alena, nasekki pore alena. De'na puasa, lele makkaluru ri tengngana komegae. Ya. Nasekki jago. Maga masipue na memang pro, nasaba de' nariamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya luaseng pa idi anak-anakta kallolota. Yarega bahkan toa-toa. Iko de' mulle mappuasa, urusanmu. Na iyakiya aja tosi mulo mappita-pitaki, aga kata. Aga kata mappita-pitaki de' tappuasa. Jagani. Yarega maccani. Iyaro bawang narekko de' tulle mappuasa, iya masalahna makkuke, "Ustaz, macca ko tu iko, de'ga mujama?" Na de' nacaci puasata majama. Tapi akkattana panritata, oto muki manre subuh, ania muki mappuasa, berusaha narekko mattengngaki makkadai somadodokki, bacaki pole tanre, gere, jaka buka. Tapi masalahna de' Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada-pada to sempajangnge, pammase. Abuana nappiccai itanai makkada narekko de' tassempajang, aga hukumna? Nasaba dosaki, tamaki ranaka. Isseng manekki. Dan iya niga kurmai silessureng-selletta. Makkotanani. Dicukke-cukke ni pada tak mau pagi. Dan iya. De' nulle pasilennerengngi sempajang. Aga saba'na? De' gaga pammase. Narimakkuannanaro, aga pale kau ustaz? Pittu carana barakkuammengngi maseki. Iye makkukkue, idi anak imonrie makkukkue. Riasengnge pammase, sekalipun engka ayatna Puang Allah Ta'ala makkada, Allah yasha, mayeppunna Puangnge, naellorengngi laleng tuwe nakuelorie, nakiya-kiya mustahil makkukkue, narekki hidayah Puang, narekko de'ni akkuragai, de'ni usaha. Sisala riolo idi tomatoa malebbi. Iyaro idi tomatoatta riolo, palomo riamasei ri Puangnge. Nasaba magi iya tomatoa riolota mapaccing, aga saba'na namapaccing tomatoa rioloe? Nasaba iyaro idi tomatoatta aga napau lilana sesuai tettonna atinna, kuetopa sesuai kedo-kedona nalo alena. Sehingga riolo mabbalo tauwe, de'gaga Yekko de'gaga oki'mu riolo, ai, ampu mannessa-nessa lari masigi, tattappereng tanana tomatoanna riolo, natutu masigi, rela nahancurkan masigi demi aga, elo malai tanana luar biasa. Gimana na ini pantasan ini? Jadi mabela hidayah Puang, mabela pammasena, nasaba idi makkukkue, lilata makkada A, atitta makkada B, gau-gautta makkada O, degaga sita. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dari makkuannanaro, nasaba idi makkukkue, lelle, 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 lellungi pammase. Pikko carana lolongeng pammasena Puangnge, engka haddese'na Nabitta. Insya Allah, digi-digi puriangi wedding, yarega netturengi laleng ati, makkadaka elokka jamai haddese'na Nabitta, insya Allah, riamaseimo. Kegi haddese'na Nabitta? Engka haddese'na Nabitta makkada, "Man shalla lillah," digi-digi siddi tau massempajang karena Allah, arba'ina yauman, 40 esso. Jadi, Pak, de mana metta naloreng Puangnge ijama sempajangnge, dan iyakiya narekko yulle jamai, ternyata namaseiki narekki hidayah Puangnge. Arba'ina yauman, 40 esso. Tapi engka syaratna. Siaga syaratna? Dua. Di mana itu? Syarat yang pertama, fi jama'atin, mabbere jamaah. Ya. Syarat yang kedua, yudrikut takbiratal ula, nalolongengngi takbiratul ihram dari imangnge, bettuanna de'na wedding massempo, yena yaseng makmum muafi. Jadi, Bu, Pak, yasengnge makmum dua rupa. Makmum muafi dengan makmum masbuk. Uppanna loki mabbere jama, na de tattama kui kriteria, tania makmum asenna, tapi kacoe-coe. Jadi, mega tau kacoe-coe de natarima. Ke biasa makmum muafi, makmum rapi'e takbiratul ihramna imam. Makana idi, uppanna takabbere imangnge, aja na malampe baca-bacata. Pada-pada Ustaz Saifuddin. Biasa pada Ustaz Saifuddin. Ada Bapak Guru, salah ya Ustaz. Sebenarnya, takabbere Allah. Elo nila pakai hati, pakai mobil, usolli. Usolli. Kata siapa, Pak? Usolli. Ya, ya sampai masuk. Nama aja kata. Ya sampai masuk, de rapi Fatihana imam. Ya. Yang dimaksud dari di sini fi jama'atin, yudriku takbiratal ula, ialah makmum muafi. Jadi, wedding terlambat, ya, sedikit terlambat, uppanna lettu Fatihana imangnge, waladdallin, berarti massempoki aseng. Massempoki nasaba lalu ero. Itu makmum pun tidak rokok. Jadi, lettu waladdallin, amin, Allahu Akbar, jadi sampai tadi. Ya. Jadi ini terutama ibu-ibu. Ini kita ibu-ibu ini rumah gereja, ini ada kapan? Di dalam kita sini boleh makan, kita kamu tentu. Itu berarti kita mampu dari. Kamu kok tak mampu bapak lain, pulang. Ini masa banyak pulang mobil. Iya, makkunrai liwe watang. Watang apa? Jadi masalah salah, liwe nang. Yang parah pula kayaknya, yo, yo, nang, nang. Ibu, bennengnge kita yang angkat dari itu tentu yolo, makkeda jama. Aduh, ini kuat nasib, ini kuat nasib. Bennengnge bisa diangkat, nah. Eloki misalkan itu, engka siddi sahabatna Nabitta. Nasaba napahangi angke'na riasengnge sappattama. De nengka nassebbo, de nengka naterlambat, magi nalellungngi angke'na riasengnge tudang pertama, yang biasa pertama, apalagi munrinna imangnge. Engka mua sewwa wettu kasi halangan, terlambat, sehingga saf kedua monro tettong. Saf kedua, tanra massesse kalena sahabatna Nabitta, nakopi yolona, makkeda, "Eh, silessureng, de'ka nawedding, iya' tettong Iko monri. Makkedai ero seni, idilla toba, naseng de, ku eloki kalabahang naseng, walekki daleng karobaku siomro, yang penting dia tetap. Bah, terbayangkan sahabat Nabi. Nak bede galunna 50 are. 50 are nak bede, yang penting tetap yolo. Bede ini nak kaita, aja kuat 50 are. Sikar kuat apa nak bede, nak tetap yolo. Ule apa kuat ule. Oke, aja nak bede. Cak, apa kabar? Adi. Tapi pada dia sesuatu. Jadi, niki-niki mulle massempajang bere jama 40 essona, de nasseppo, bettuanna narapi takbiratul ihram imangnge, aga naseng Nabitta, kutibat lahu, riukireng ri Puang Allah Ta'ala, jancinna Puang Allah Ta'ala, bara'atani, dua kebebasan. Yang pertama, bara'atun minan nar, kebebasan dari api neraka, wa bara'atun minan nifaq, dan kebebasan daripada sifat-sifat kemunafikan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Aga sababna 40 esso? Iyenahe nakenna paseng-paseng tomatoa riolo. Ebo, iyaro ini kasi tomatoa-tomatoa. Bangsa Nabi ini. Appagguruangngi paseng-pasenna tomatoa riolo ri padatta. Apa lennyeni ada-ada tomatoa riolo paseng-paseng. Apa biar ganjang pasenna to riolo. Termasuk sempajangnge. Waggerra mopa iya pasenna ambo. Aga naseng. Ena, uppanna iko elo jama sempajang ena, mawatang kupasilennereng. Karo. Nakko maneng ambo, naseng, iye nakenna, uppanna iko pura sempajang mawatang mopi, tapi narekko sempajangngi nak bojiko, insya Allah, de'na mawatang gau, de'na mulle salai, nasaba agi sempajangngi mampu. Ikan dia apa paseng tomatoa riolo. Engka to iya pasenna tomatoa riolo, wakkatennu dalam aku. Ini menjadi motivasi. Ibu, engka pasenna tomatoa riolota. Ternyata iyaro paseng tomatoae, iya dinaseng deceng, de'na deceng maneng, kita kan. Ya, apa ini kude? Ya, asli deceng. Makkedai tomatoa rioloe, nah, iya tu decengnge, de'na madeceng maneng. Decengnge naseng tellu rupa. Engka riaseng deceng-deceng, engka riaseng deceng, engka riaseng decenna deceng. Nah, kegi tujunna yasengnge deceng-deceng? Ao, yasengnge deceng-deceng. Padeceng, padeceng. Tapi nasolangi tauwe. Iyena kapang nakapang makkeda, taro buko mati, taro ko laku. Yang penting sogi kai. Nah, deceng-deceng yasengnge. Alena madeceng na iya, kena solangi tauwe. Tuh, aja mulai. Yang kedua, deceng. Yasengnge deceng, padeceng, de' to nakkasolang, tapi de' namakkeguna decenna patanna ripancaji. Beda motona tentu. Tapi malasa pada bolana. Natelepon Pak Desa, de' gaga pulang Pak Desa e. Eloki ti rumah sakit. Kerrani pada bolana. Engka mutu suku goncing motona. To madeceng. Tapi dia decenna, de' nakkeguna. Ya? Mega tu tau makkoro. Manyameng anrena. Engka bali bolana kerrani kerrani. Tadi dia madeceng. Yang ketiga, engka riaseng decenna decengnge. Iyena nalorong tomatoa yang ketentu. Aga riaseng decenna decengnge, madeceng. De' to nasolangi tau. Dan iya adecenna pallebbai padatta tau, terutama pallebbai bali bolana. Mapentinna bali bolana, hanya bali bolana. Elo oto, oto, oto. Bahkan alena pantai, alena pantai. Tidak riaseng decenna. Iya, makanya. Aga rahasiana patappulo? Magi nakenna rita patappulo? Ternyata engka rahasia. Tete, mega angka patappulo, tete contoh. Balik contoh. Iyaro baru bukan Mekah, insya Allah, baru-baru ini Menteri Agama menandatangani MoU. Jamaah akan diberangkatkan tahun ini 50% karena kerajaan Arab Saudi sudah siap menerima 1 juta jamaah, termasuk jamaah. arba'in. No? Aga yaseng sholat arba'in? Sholat 40 jamaah, tegi monro? Ku Madinah. Yena rumah ku Mekah, imma ki matterru ki Madinah, pasti 8 hari. Ya, tak boleh ki matterru Madinah, tetap ya Rasulullah. Magi na Rasulullah, isuro ki mabbere jama 40 essona, nasaba 5 kali 4 sama dengan 40. Karo, 40. Yang kedua, engka ancamanna. Nigi-nigi seddi uruane, kallolo togi, duda togi, tomatoa togi, pokokna wae. Napoji-poji becco. Jadi, macam becco. De'pa nasala becco, aja cece becco. Apa ibu cece de' mujadi botting. Iya, kan, kusapa. Hah? De'pa nasala becco, tapi aja kucari. Bangga to je tu kallolo, napoji macantik becco, kallolo kuttu. Lagi, mega di becco. Uppanna, uppanna, upoji-poji becconge, ucantik-cantik becconge. Ancamanna Nabitta, de' ditarima amalakna, bahkan de' ditarima tobatna selama 40 essona. 40. Yang ketiga, yang ketiga. Nigi-nigi siddi umma selleng, ini hadis riwayat Muslim ya. Ya, artinya mudah, nigi-nigi siddi umma selleng, lao makkita-kita yang nama sanro. Hah? Nanuru napattongeng adanna sanroe, de' ditarima sempajanna selama 40 esso. Maka Muslim, maka ya. Oh, de' manu cari massaro, de' massaro. Astagfirullah. Pakkatoje tu lasa memang de' nalettu wettu. Na iya aja takkutana. Makkeda sanro, makkeda sanro. Apa boleh ka mau na ada yang mapparessa tu jerma? Makanja cakana tu. De' tu mana kata kolesterol. De' tu na batang asam uratku. Normal to uratku, tapi paling ke bapakku kayak tanpa mate tulis aku ada serta. Bahaya tak sepasangka. Bagi tu. Tadi dia cerita pasal malu. Nasaba itu tu. Apa? Murah kaki jawab, murah yang malu. Engka lagi murah ikan tu. Kaya bilang tahu nak bolok, dia lupa ya. Ya. Jadi lupa, jadi sabar aku. Jadi, bukan ini sabar apa? Ya, kok mas, aja nama terlalu sana. Bolok. Siapa ya? Selama pula nak kena selagi masih lagi kasih. Selagi masih tak pakai dua. Selama ini sudah tidak pernah berhenti. Belum. Sisa pula makmur. Itu gak kata aku sekarang kuang lagi macet itu. Ayo kita pernah buka kita. Naseng, ai, tadi aja kita naseng bolong malempu, Pak Ustaz, ya. Itu kan bolong malempu, Pak. Ya, bolong malempu, bolong malempu. Bisa juga bertanya, makkeda, ai, anu tidur-tidur, kita Ustaz, nak khusus saya buka, ya. Naseng, tania mata mabela, Pak. Dusta, mappala selesai. Siseng pernah mulai makkuro, lokka kudangi pattaharu muka padang. Oke, iko tu. Ujar bawa memang padang muka pattaharu. Nasi iko tu, THR. Oke, iko pakai naik. Mana kita pakai? Adia pakai. Magi masa makkutana, uppanna makkutana, sanroe. Ai, de'ka tulle majjama. Tulle. Magi, bayangkan ko makkeda sanroe. Tania je jama beda. Oh, beda tattama sanro magi. Monro na mappikir ko beda mari apa? Jadi apa sendiri kalau si salah. Beda tattama sama stres. Ya. Jadi ada makkutana sanroe. De'ka gunana. De'ka gunana. Ya. De'ka sanro makkutana barang-barang. De' nasalah sanro de', tapi iyaro kuassanro, Pak. Tamurai, tamurai. Bu, Bapak, ya. Makkucara sanro makkurai. Iya tu siwa-siwa, iya wedding maneng ki nakiring tawe pakkisseng. Ya, kesimpulanna ya sendiri rasa, Pak. Iya tu rasa sini mulai nak kuat lagi. Jadi, aku rasa tak pada tahu, tetap kayak kuat. Tidak mungkin tahu kalau kuat. Ya, engka salah sumpah maleki, engka salah sumpah lari perantara, tapi tetap di perantara coba. Nah, iya salah sanroe, iyaro monroe batakkalewe nonroi tau. Jadi aku pahami mappasanre. Nakkeda, "Assalatu dengan sebuah kisah nyata. Kisah nyata dengan tentu 40 hari berjamaah. Ya, engka seddi kampong, ku Tanah Arab, Tanah Arab, tapi taroni di pasir untuk sejarah kisah. Ya, ini contoh pada anu kecil. Ya, tapi aja kalian tersinggung karena lagi. Apa contoh, contoh. Ya, engka seddi kallolo ku Pacciro, macoa-coa ni jadi lemak bede. Boleh mana? Macoa-coa ni jadi lemak bede. Ya, makanya kan jauh dari itu makanya. Makanya dari. Ah, yolo Pak Imam, Imam Pacciro. Nasaba Pak Imam tu makessing padanna. Nasenna, nah, magi mukiamare. Na makanja-kanja tadi, kutu wajib mabbene. Magi kutappa matti lapong kallolo makkada sini. De' macinna di mabbene, macinna aja mabbene, Pak. Tapi iya mabbene. Kubenena Pak Imam kubene. Iya, pada sama bene kubenena. Nulle kapang benena Pak Imam, kalau mopi. Berarti tadinya di mana lawannya? Mereka benena orang kamu. Mereka benena orang Pak Imam. Nah, makanya itu teman-teman, ini teman-teman, Pak. Iya, itu masih mopi, Pak. Bene itu masih tinggal kubene. Pak, ini tuh, ini tuh, ini, ini. Makkiappo ni, dorong-dorong ni. Apa ini kata dia dori bangka? Oh, iya, Pak, ini sih, Pak. Upana, upana, engka tomatoa mabbene SMA, magatti mati. Aja bisa apa? Aja bisa apa? De' na makkada posoi, tapi mega melo doang mati. Makkada mati lalo, tomatoa, mati, mati, iya, mati. Alhasil, makkada Pak Imam, enak. Melo tong, bene, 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 melo. Siapa ku balik? Engka sarana. Aga sarana, Pak Imam? Napoji tongeng. Aga sarana? Naseng sarana na harus ko massempajang berjamaah ku Pacciro 40 essona. De' nawedding ko massempajang. Imonri ko tetto. Mammula ni makkeda, "Bah, pada itu tongeng tu." Naseng de' wedding kurang-kurangi. Aga yaseng? Naseng iyaro sempajang loroe, Pak Imam. Assalae, Pak Imam. Ulle-ulle wajjama. Tapi sini bawa subuh. Ulle bawa. Kalau subuh. Nah, nasaba liwa' napojinna benena Pak Imam, terpaksa najama sarae, tanra elona massempajang 40 essona berjamaah, de' nassembo. Kui yawana bagaimana masigi e borno makkelli 40. Iya, mana? Jadi, kuna tette borno e paddoja, moto tole tasel. Nah, singkat kisah, singkat kisah, genne' 40 essona, yolli ku Pak Imam. Nasenna, Enak, lumayan. Nasaba purai upajoppa sarana, massempajang berjamaah ko, 40 essona, de' nengka massembo, iye essoe, utellereng ko beneku, na iya pakawing ko sibawa beneku. De'pa nalettu adanna Pak Imam makkeda pakawing ko sibawa beneku. Iyaro renne kallolo, sujud teri kallolo Pak Imam. Eh, Pak Imam. Taparajanna dampeng, Pak. Taparajanna dampeng, insya Allah, Pak Imam. Mabbene na, Pak Imam. Tania beneta kubene. Wah, pasti punya tidak apa-apa. Salah apa bene? Mabbene na, Pak Imam. Tasappai na makkunrai, insya Allah. Kubene. Iye wala syukur, Pak Imam. Gara-gara iko Pak Imam malaikat sara mabbere jama 40 essona, imonritta, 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 imonritta. Makkukkue Pak Imam, mancaji ka ahli ibadah. Mancaji ka ahli sempajang. Sempajakku naccalokka massempajang subuh Pak Imam. Bahkan sempajakku tentu ka moto massempajang wenni, massempajang tahajud. Kesimpulan dari kisah ini makkeda, iyaro lagi denre anak mudae massempajang karena Allah, massempajang karena elo bene-bene Pak Imam, tapi kulle patunu ri 40 essona, mabbere jama, imonrinna Pak Imam tetto, tetap diberi hidayah, pappase Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi maneng. Gara-gara ngaseng ibu-ibu e malolo-lolo e. Narekko malolo lakkai na makuttu massempajang, ale bawang disarang pada-pada. Nakkeda bapak, bapakna, narekko mulle massempajang mabbere jama bapakta kupacciro, de massebbo 40 essona, narekko macinna ko mabbere bapak, iya massabbar ko mabbere. Oh, kalau sedih. Tapi jangan lalu, de gaga mulle jamai, Pak Imam lagi. Alena lagi mabbicara, de panengka nasukku 40 essona. Biasa mua sukku pabbere jama 40 essona, tapi biasa mua massukku. Idullei. Bettuanna aga, narekko nulle lakkaitta, insya Allah, de najaji nabbeneang, nasaba biccarana, pede makanja ipappojinna lebbihi, nasaba yalengngi pammase, ibukkarang hidayah Puang Allah Ta'ala untuk mancaji passempajang, uppanna mancaji passempajang, de namelo sammalui. Ya, insya Allah sebagai kesimpulan bahwa loni mai tatokkoroi laleng ati, makkeda eloki jamai 40 essona, nasaba insya Allah nigi-nigi makkeda mania, nanuru Nabi gau, Nabi 10 essona namate, wajib tama surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi.